Бур лун. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. И талун гӧсьт — Коми войтыр ӧтмунӧмын исполкомса секретарь Олег Лажанев. Бур лун, Олег Амвросьевич. Бур лун. Но а медводз телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, ми петам веськыд эфирын. Миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, гижны юалӧмъяс, аддзыны миянӧс Контактысь. И нӧшта кӧсъя содтыны со мый. Ми вӧчам козин сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ да сетӧ юалӧмъяс. И Выль во водзын ми висьталам, коді тайӧ, да козьналам сылы мича толстовка. Но вуджам асланым тема дорӧ. Ӧні Коми войтыр дасьтысьӧ ыджыд форум дорӧ, экологическӧй форум. Буракӧ, медводдза на татшӧмыс. И йитчӧма сійӧ вӧр-ва дорйӧмкӧд. Мыйла татшӧм, ну, коланлуныс ли мый лоис? Но миян эм вӧлі 20-ӧд воын съезд, Коми войтырлӧн ыджыд съезд. И как раз сійӧ съезд бӧрас вӧлі примитӧма резолюция кывкутӧн, и кӧні гижалӧма уна юӧръяс, именно так, кыдзи дӧзьӧритны видзны вӧр-васӧ. И вот ми думайтім, кыдзи бы эськӧ вӧчны, медым ставсӧ лӧсьыда видзӧдлыны, медым сійӧ решениесӧ пыртӧдны олӧмӧ, кыдзкӧ заводитны уджсӧ сы кузя. Но вот кӧ ми президиумын сёрнитім, пукыштім да, нам медся бурнӧ на вӧлі кутшӧмкӧ вӧчны кутшӧмкӧ площадка, медым бы сёрнитны та кузя, быдсяма юалӧмъяс кузяс. И кутшӧмкӧ кывкутӧс примитны и водзӧ сійӧ нуӧдны. Ну, тайӧ ёнджыка просветительскӧй. Абу, не только абу просветительскӧй. Сійӧ обязательно тоже сійӧ пырӧдам. Но всё-таки ми кӧсъям видзӧдны, мый миян, кутшӧм мытшӧдъяс эмӧсь миян тайӧ вӧр-ва дӧзьӧритӧм кузяыс, и мый колӧ вӧчныс. Может быть, и кутшӧмкӧ органы власти, колӧ мыйкӧ органы власти, местное самоуправление, сылы на аслыс вӧчны местаяс вылын, или же государственнӧй власть ли, а может, кӧнкӧ законсӧ колӧ вежалыштны. Вот ми та кузя быдлаын сёрниыс артмис, быд направление кузяыс. Эг висьтал нимсӧ форумыслысь: «Сӧстӧм да мича вӧр-ва», мича ним да мича коми кывйӧн. И вот ті кутанныд уджавны, тіян сэтшӧм вит нырвизь серти кутанныд уджавны, тайӧ лес, вода, недра, отходы, животный мир, использование и охрана. Ну, гӧгӧрвоана, да, лес, вода, недры, му пытш созырлун, вӧр, ва, но, наверное, сэтшӧм медся ёна йӧзсӧ майшӧдлӧ ӧні вот тайӧ отходы, лӧп-ёг. Да, сы вӧсна мый миян эз зэв на важӧн миян странаын, да, государствоын миян вӧлі тайӧ мусорнӧй реформа, сідз шусяна мусорнӧй реформа, да, и уналӧн уна юалӧм. Гӧгӧрвоанаджыка сійӧ уджалӧ, гашкӧ, каръясын да ыджыд сиктъясын, а вот ылі грездъясас, а миян республикаын татшӧм грездъяс эмӧсь, кӧні абуӧсь туйясыс, абу, ну, оз быд кадӧ, воын быд кадӧ сэтчӧ позь воӧдчыны, но йӧзыс сідзжӧ мынтӧны, либӧ, гашкӧ, мынтісны тайӧ лӧп-ёг нуӧмсьыс, и зэв уна юалӧм, зэв уна зык-шум. Кыпавлӧ, да. Да. Йӧзыслӧн. Сідзи эм. Но ӧти ногӧн кӧ миян вӧлі, да, шуӧма вит направление видзӧдлыны. Вит туйвизь. Вот. Кыдзи ті шуинныд: вӧр, ва, му пытшкӧсса озыр, сэсся вот шыбласъяс, отходы, и животный мир. Животный мир — сійӧ вот сійӧ миян Минприроды предложитіс всё-таки юкны да торйӧдны. Но вот бӧръя миян первой рабочӧй группалӧн уджалӧм бӧрын ми всё-таки шуим, всё-таки колӧ чинтыштны бӧр и вӧчны нёль направление, нёль туйвизь. Вот. И животный мирсӧ, вот, найӧс ӧтлавны, пӧтка да зверь пӧткасӧ ӧтлавны вӧрас пытшкас, а вот чери кузя сёрнитны ва пытшкас. Вот. И недратӧ озырлунсӧ, му пытшкас озырлунсӧ тоже ӧтлавны ваыскӧд тшӧтш. И вот ми тадзи содтім, а содтім вот именно, кыдзи бы эськӧ просветительскӧй уджсӧ вӧчны, вот экологическӧй воспитание кузяыс. Вот сійӧ содтӧд лоӧ отдельнӧй туйвизь. Ну и, конечно, кыдзи ті правильно шуинныд, зэв веськыда, мый медся уна ветлӧдлӧм бӧръясын, ми ветлӧдлім и Ижмаын, и Усть-Цильмаын ветлӧдлім асьным уже. Сэні, конечно, лэптӧ кыпалӧны сёрниыс тайӧ шыблас кузяыс. Кыдзи сійӧс вӧчны, мед сійӧс новлӧдлісны, вылтӧ майшӧдӧны сійӧс, тайӧ мыйкӧ сьӧмыс, содтаыс та вылӧ удж вылас. Сэсся мукӧдыс шуӧны, сійӧ оз нуӧдны некытчӧ, сэтчӧ жӧ шыблалӧны, а шыблалӧны кӧ, бара жӧ шыблалӧны, кыдзи колӧ, оз колӧ, кыдзи миян вӧлі важтӧм дырйи, сідзи жӧ пӧшти артмӧ. Да и ёнасӧ следитӧныс оз ло. А кутшӧмкӧ раздельнӧй кутшӧмкӧ мусоръяс, особенно ылынджык районъясын, сэтшӧм уджыс пока мунӧ. Но сійӧс петкӧдлынысӧ сэсь нунысӧ. Да, и петкӧдлынысӧ бара сьӧкыд. Кыпалӧ сідзкӧ некымынысь нин вот та сёрниыс, мый кутасны вӧчны кутшӧмкӧ площадкаяс или же перерабатывающий кутшӧмкӧ заводъяс. Но пока сійӧ сёрниын кыпалӧ, а кутшӧмкӧ конкретнӧй идеясӧ. Вот ми кӧсъям, медым та став мытшӧдъяссӧ, та сёрнияссӧ кыпӧдны места вылас, и сэки кывзыны, мый лоас. И мед ми та сёрни дырйиыс думыштім, оз кол та форумсӧ ӧтчыд вӧчны, я быттьӧкӧ вунӧдім. А ми сэки шуим, давайте ми будем, кутам вӧчны та форумсӧ кык во мысти бара. И видзӧдлыны, вот мый шуим тавун. Да, мый ми вӧчим та кык вонас, вот, бара аддзысьлім и водзӧ мунны. И вот мый миян вежсьӧ олӧмас. А сэки, может быть, и йӧз кутасны гӧгӧрвоны, мый кудзӧ кутам мунны, и мый миян бурмӧдӧ тайӧ олӧмыс, и видзам ли ми тайӧ вӧр-васӧ. Сэки быдӧнлы лоӧ кокньыджык, да и олныс, наверно. Но коми войтырлӧн нӧшта ӧти юр висьӧм, да, содіс коми кыв видзӧм кындзи, нӧшта на видзны вӧр-васӧ, сы вӧсна мый, да, босьтам кӧ историясӧ, миян чутӧм культурасӧ, традициясӧ, найӧ ставыс зэв топыда йитчӧмаӧсь вӧр-вакӧд, кӧні ми олам. И эм миян юалӧм, Светлана Макарова юасьӧ. Олег Амвросьевич, ті асьныд сортируйтанныд он мусор? Ну, миян Зееньӧс сиктын важӧн нин та пуктӧма, миян сортируйтӧны куим направление вылӧ. Тайӧ пластик, бумага, ну и остальнӧйыс. Миян сійӧ важӧн пуктӧма, так что ми нолӧдлам. Та кузя ме юкла. Ага, мӧд юалӧм, сійӧ веськалас оз переработка вылас, сы вӧсна мый ме тшӧтш, ну, старайтча ли мый сідз вӧчны, да, и кор ме нуа мукӧд дырйи сійӧ жӧ пластиковӧй пакетъяссӧ да бутылкаяссӧ, кольквиж да, сэні лӧз контейнер, бумага да пластик улӧ, сэні ог тӧд, кымын тӧлысьсянь лӧп-ёгыс нин чукӧртӧма, оз нуны ли, ог тӧд мый. Но тайӧ, дерт, абу ті доран юалӧм, тайӧ просто менам тшӧтш сьӧлӧм дой, буракӧ. Ага. Но бара жӧ, вот тайӧ бергӧдчам форум дорас кӧ, ме лыдди кыськӧ татшӧм юӧр, мый сэн нӧшта вӧлі гижӧма пемӧсъяс йылысь, мый тайӧ гортса пемӧсъяс, вот ті кӧсъянныд кыпӧдны сэтшӧм мытшӧд, гортса пемӧсъяс, кодъяслӧн гортыс абу, да, бездомные животные. Вот. Миян зэв уна тайӧ понъясыс котралӧны каръясас и вӧліны сэтшӧм, да, трагическӧй, да, лоӧмторъяс, ми тӧдам, вот Ухтаын кор вӧлі. И збыль вылас понъясыс найӧ абу чипируйтӧмаӧсь, найӧ прививкаястӧмаӧсь, найӧ зэв, ну, скӧрӧсь ли мый. И вот татшӧм юалӧмсӧ. Кор мортыс оз кывкут аслас пемӧсъяс вӧснас. Збыль вылас кӧ, ме та сёрнисӧ ог кыпӧдӧй. Мыйла кыпӧдӧй, мыйла тайӧ быттьӧкӧ эськӧ, да, миян оланын тайӧ эськӧ, быд тайӧ касайтчӧ быттьӧкӧ быдӧнлы. Но сёрнитны кӧ тайӧ тіян шуӧдчӧм вылас, однозначно, кыдзи миян вӧлі, миян важ олӧмын советскӧй периодын, некор миян татшӧм сымында понйыс эз вӧвлы. Сійӧ колӧ контролируйтны. И быд сиктъясын вӧлі административнӧй комиссияяс. И налӧн вӧлі подулын, кодъяс мыйкӧ оз видз ассьыс понсӧ ли мый. Вот. Найӧс вӧлі корласны, найӧс рассмотритасны, мыйкӧ шуасны вӧчны. И вот кыдзкӧ ставыс артмӧ вӧлі. Но ӧні вот орӧм немножко вежсис, и тайӧ позянлунъяссӧ администрацияяс босьтісны, а быттьӧкӧ выльторсӧ быттьӧкӧ эз на сетны. Вот ӧні эськӧ законъяссӧ вежалӧны, медым всё-таки мортсӧ, коді сійӧ босьтіс понсӧ, мед сійӧ следитас. И мед сійӧ тӧдісны, мый тайӧ видзӧ, тайӧ сійӧ понсӧ, тайӧ мортыс. Тайӧ кӧ порядоксӧ оз на вӧдитны, ме думайта, сьӧкыд лоӧ водзӧ тадзи овлыны. Мыйла понйыд вон кымын. Вроде бы кыялӧны, кытчӧкӧ нуалӧны, а сійӧ оз ичӧт, только содӧ. Да и сьӧмыс бара сы вылӧ кымын нин уже мунӧ. Быд вӧтӧ кӧ содӧ, содӧ. А толкыс абу. Ме думайта, всё-таки колӧ ӧдйӧджык, самое главное, ответственность кыдз шуӧ морт вылас. Тэ кӧ босьтін понтӧ, тэ и кут, тэ и видз, тэ и дӧзьӧрит. Вот, сэки лоӧ толк. Ну да, но абу ставыс сэтшӧм кывкутанаӧсь. Но шуам, вот, сійӧ жӧ мӧд странаяс кӧ пример босьтны, да, сійӧ жӧ Турция, сэн жӧ зэв уна ветлалӧ сійӧ бездомнӧй понъясыс и каньясыс. Но понъяссӧ кӧ босьтан, налӧн ставыслӧн пельяс эм. Да, да, да. Пас, чипируйтӧма, тайӧ либо кастрируйтӧма, либо сэні, ог тӧд мый, кутшӧмкӧ прививкаяс вӧчӧма, но государствоыс вӧчӧ учёт ли мый, дӧзьӧритӧ тайӧ пемӧсъяс бӧрсяыс. Миян, буракӧ, татшӧмыс дыр на оз ло. Ог тӧд, но тайӧ сёрниыс ӧд кыпавліс нин. Вот Госсоветын как раз вӧлі мыйкӧ видзӧдласъяс, тайӧ опять мыйкӧ выль законъяссӧ кутшӧм вӧлі вӧчалӧм, видзӧдлӧны да. Тайӧ кыпавліс сёрниыс. Да, чипируйтны позьӧ шуны, мед государство чипируйтас быдӧнӧс. Но бара жӧ ми тайӧ накладывайтам быттьӧкӧ государство вылӧ тайӧ уджсӧ. А ме кӧ босьті полнӧй сэсся, ну, тэ мун гуляйт. Мен тэ он кол, мун гуляйт. Ну, тайӧ тоже, мне кажется, подходыс абу правильнӧй. Сэки вот сэки сёрнитім да. Но всё-таки колӧ мортыс, тэ кӧ босьтін, тэ сторожит. А государство кӧ босьтіс аслыс понъяссӧ, вот сійӧ мед сторожитӧ. Вот. Сэки вӧлі кутшӧмкӧ порядок лоӧ, кутшӧмкӧ. Коді кутас ачыс тӧдны, мый тайӧ менам, месянь лоӧ спрос. А оз кӧ сійӧ ло, ог тӧд. Ну, тайӧ, наверное, нӧшта сідз шусяна экологическӧй воспитание сійӧ. Да, да. Сы вӧсна мый мортыс, ог тӧд, оз пыр, гашкӧ, гӧгӧрво, кор босьтӧ аслыс пон ли, кань ли, кутшӧмкӧ мӧд пемӧсӧс, оз гӧгӧрво, кутшӧм кывкутӧм сылӧн. Да. Лоӧ бара миян эм юалӧм, Светлана Макарова вӧчӧ, гижӧ: ме чайта, мый колӧ ещӧ ёна этшаджыка пӧрӧдны вӧр, сы вӧсна мый кӧин да ошъяс петалӧны кильчияс вылӧ. Верманныд тайӧ юалӧмсӧ кыпӧдны форум вылын? Ми тайӧ ӧні лӧсьӧдчим кежлас, ми Министерство природных ресурсов, миян аддзысьлӧмыс унаысь нин вӧлі. И ми тайӧ уже кыпӧдлім. Кыдз шусьӧ, тайӧ могыс, мый вӧрӧдӧны, всё-таки зверь пӧткалас влияйтӧ, мый найӧ кытчӧкӧ мунӧны и петӧны вот. Ошъясын, вот, да, и ручьясын, и кӧинъясын. Вот. Но пока прямо это сэтшӧм ог пӧлӧсьты, но ми тайӧ в любом случае кӧсъям тайӧ кыпӧдлыны тайӧ сёрнисӧ. Ми юалны кӧ кӧсъям. Может быть, кодъяс кутшӧмкӧ висьталасны. Всё-таки мый тайӧ вайӧдӧ, мыйла татшӧм торйыс кутіс лоны. Наверно, ещӧ кутшӧмкӧ влияние всё равно, мыйла пышйисны кӧ, петны кутісны гортъяс дорӧ. Может, и ми тоже тадзи бура кутам овны да, быдлаӧ шыблалам, мый колӧ. Да. Ставыс оз чин да, и найӧс тоже велӧдам, вай матыстчӧй да вот, быттьӧкӧ сідзи артмӧ вед. Кымынын тайӧ петкӧдлӧны вот ошъясыд, петалӧны вот Ухтаӧ да быдлаӧ. Туй бокас. Да. И вердӧны бара жӧ ставныс. Аддзылі серпас. Да. Ошсӧ вердӧны, ошъяссӧ. Но тані, гашкӧ, нӧшта сійӧ мытшӧдыс, мый вӧръяссӧ пӧрӧдӧны оланінъяс дорас матын. Да, вермас татшӧм лоны, да. Да, кытчӧ пемӧсыслы сэсся мунны. Да, да, сёян местаыс как раз сылы на бырӧ тоже, сэтӧн быдлаӧ кытчӧкӧ вештысьны, бокӧджыкӧ. Тайӧ кыпӧдам сёрнисӧ. Ага, эм, Ирина Дульцева гижӧ: эм Комиын турунвиж патруль, тайӧ юалӧм. Эм-ӧ Комиын турунвиж патруль? Ӧні, наверно, сійӧ законсӧ примитлісны, эг закон, а может быть, постановление, по-моему, Минприродалӧн, экологическӧй инспекторъясӧс вӧчны. Вот. Быд районын, карын, вот. И тайӧ уджсӧ ми быттьӧкӧ ӧні сейчас списокъяссӧ лӧсьӧдалам, быд представительствоын тайӧ сетім нин мытшӧдсӧ, сёрнисӧ. Медым найӧ асьныс аддзасны йӧзӧс, кодъяс готовӧсь ветлӧдлыны, и вот контроль пырӧдчыны сэтчӧ. Минприрода лӧсьӧдны готов сійӧ нуӧдны даже велӧдӧм. Медым найӧс чукӧртны, висьталны, мый кутшӧм полномочияс вермасны найӧ вӧчны, кутшӧм удж вермасны вӧчны, и кытчӧ мый колӧ шыӧдчыныс. И быттьӧкӧ тайӧ сёрниыс миян вӧлі, мый ноябрысь тайӧ уджсӧ вӧчӧдам, медым ноябрас уже велӧдчӧмсӧ организуйтны Минприродаяслысь. Так что сійӧ лоӧ. Вот именно вот татшӧм направлениеын. Но миян жӧ уджалӧны экологическӧй нырвизяс сідз унаӧн, да, общественникъяс, шуам, сійӧ жӧ, шуам, речная лента да мый вӧчӧны, кор весалӧны сэні ю доръяс, вӧръясын тшӧтш. Татшӧм акцияяс збыль. Да, акцияяс, да. Уна, уна. И мунӧны, и йӧз пырӧдчӧны сэтчӧ. Нӧшта эм со татшӧм юалӧм, Александр Чувьюров. Кыдзи тшӧктыны сиктса йӧзӧс не шыблавны лӧпсӧ, гашкӧ, ёна штрапуйтны, мукӧд странаясын моз? Но тайӧ збыль зэв ыджыд мытшӧд. Но медся, может быть, лёкыс. Сиктсалы кокньыджык ӧти ногӧн кӧ. Тіян аслад участок, тіян мый верман, позьӧ шыбитны кытчӧкӧ компост вылӧ лӧсьӧдны, вот. Муяс колӧ сотны, быттьӧкӧ тайӧ позянлуныс унджык эм. Карад немножко мӧдджык ситуация. Сылы быть лоӧ петкӧдны ставсӧ, Да, контейнерӧ. Контейнерӧ, да. Но вот асьнымсӧ всё равно и мортсянь зависитӧ ведь уна тор. Быттьӧкӧ эськӧ ставным гӧгӧрвоам, да и ӧта-мӧд вылӧ быттьӧкӧ аддзам кӧ, быттьӧкӧ шуасны тэ ӧдйӧ, кыпала сёрниыд. А вот медым асьным заставитны, вот ме кута вӧчны тадзи, мед меным нинӧм эз шыбитчы. Вот. Мый позьӧ ставсӧ убӧртны, мый колӧ шыбитны, дзоньӧк пакетикӧ, пластик да мый да мый, ну, сійӧ петкӧдны. Ну вот сійӧ кӧ мортыс кӧ ачыс юрас кӧ сійӧ пуктас, ме думайта, ставныслы кутас артмыны, и толькыс лоӧджык. А кор вот куш ми только мыйкӧ зыксям да кутшӧмкӧ причинаыс корсям, мый сійӧ корсьныс. Тэ вот аслад быд керкаын кӧ гӧгӧр пӧ кутас наводитан порядок, мӧд наводитас, вот и сиктад порядокыд лоӧ. Сійӧ, тайӧ, гашкӧ, буракӧ, ну, менталитет ли мый, кыдз ӧні любитӧны шуны, моднӧй кыв, да, менталитет, ставсӧ менталитет вылӧ. Да, и та йылысь ме эськӧ кӧсйи водзӧ сёрнитны, миян, шуӧны, лоӧ ӧні дженьыд реклама. Да, кольччӧй миянкӧд, гижӧй юалӧмъяс и аддзысям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь. «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева и миян гӧсьт, «Коми войтыр» ӧтмунӧмӧ пырӧдчысь Олег Лажанев. И сёрнитам ми экологическӧй форум йылысь, коді лоас декабрь заводитчигӧн Сыктывкарын. Кутасны сёрнитны вӧр-ва видзӧм йылысь, и рекламаӧдз ми сёрнитім сы йылысь, мый вот миян вӧлі юалӧм, кыдзи йӧзсӧ велӧдны не шыблавны лӧп-ёгсӧ сиктъясын, гашкӧ, штрапуйтны ли мый, кыдзи мукӧд странаясын, вӧлі сэтшӧм миян юалӧм. И збыль вылас, вот кор мунан кутшӧмкӧ сиктӧ, либӧ ме аслам грездӧ, да, ветлывла, и аддза, мый йӧзыс кор шыблалӧны сійӧ жӧ лӧп-ёгсӧ либӧ туй вылас, либӧ кутшӧмкӧ шоръясӧ, пыр сэтшӧм юрын мӧвп чужӧ, коді тайӧс вӧчис. Эз жӧ лок сэні Обама или кыдз сэні висьталӧны, да, эз Обама лок и вӧч, вӧчим асьным. Да. Асьным. Да. Вот тайӧ, гашкӧ, ас пытшса цензура ли мый медым вӧлі. Экологическӧй цензура, да, сідз позьӧ шуны. Сы вӧсна мый свалкаясыс, кодъяс туй бокын, кытчӧ йӧзыс вайӧны, и оз весиг свалка вылас, а кытчӧкӧ бокас колясны мешӧксӧ, сэні понъяс локтасны, ставсӧ кыскаласны, новласны, и сэні ог тӧд мый, мисьтӧм и лёк и няйт и. Да, тырмӧ татшӧм торйыс миян пока сиктъясын збыль вылас кӧ эм на, эм уналаын. Но эськӧ вот ӧти ногӧн кӧ, кор тэ шыбитан шор дорад, кытчӧкӧ вӧр вылас, но сэтчӧ жӧ ачыд тэ ветлан. Да, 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 шор дорас чистӧ вала жӧ лэччан. А ва миян чистӧ только шоръясын ёнджыка и петӧ. Вӧрас шыбитін, да тэ жӧ сэтчӧ мунан чӧдла мӧдысь кежлӧ. Вот тшакла. Но вот мый сэтчӧ шыблалнысӧ. Асьным жӧ кутшӧм сійӧ торкам олӧмсӧ вӧр-ваыслысь. Сэсся быттьӧкӧ кодлыкӧ сэсся шуасям, сэсся вот кодкӧ должен вӧчны. Вот уна тор, мый та сёрнисӧ кӧсъям кыпӧдны, вот та форум вылас. Збыльлас кӧ, вот мыйла экологическӧй просвещениесӧ выльысь отдельнӧй секция пуктӧ, мыйла кӧсъям шуны. Уна тор миянсянь тоже зависит. Уна тор ми асьным вермам тайӧс вӧчны. И кор ми сёрнитім да задачасӧ пуктім, кодлы мый колӧ вӧчавны, сэтчӧ прямо пуктім эти первой пунктас, мый вермас вӧчны мортыс ачыс. И вот миян решениеыс, кывкудӧтас резолюция должен лоны тайӧ морт вылас уже. Миян дорӧ, асланым дорӧ. Сэки сэсся, гашкӧ, и мыйкӧ кутшӧмкӧ сознание лоӧ. Конечно, колӧ и татшӧм йӧзыскӧд, кодъясӧс тӧда, мый шыбитісны, кыйисны, но, конечно, колӧ тоже штрапитны. Мӧд ногыс кӧ миян оз велалны кӧ. Гашкӧ, ӧдйӧджык тайӧ юрсӧ стӧчмӧдас да прояснитас сылысь, мортыслысь. Медым, может, мӧдысь да татшӧм торсӧ оз вӧч. Но тӧданныд, мый нӧшта тшӧкыда овлӧ, кор тадзи заводитан сёрнитны мортыскӧд, и сэні, мыйла тэ он ну сійӧ жӧ пластиксӧ ли мый торйӧн сдайт ли, сэтшӧм юалӧм. Но мый тэнад ӧти бутылка да мирсӧ оз пасит. А вот тэ видзӧд, сэні завод, сэні фабрика, сэні нӧшта мыйкӧ, сэні мусир перйӧны. Вот тайӧ да. И тэнад ӧти мортыслӧн мыйкӧ вӧчӧмыс тайӧ нинӧм оз веж. Ӧтисянь, ӧтарсянь кӧ быттьӧ тайӧ збыль сідз, а мӧдарсянь кӧ, но, шуан тай, начни с себя, да, заводит ассяньыд. Дерт, ыджыд кутшӧмкӧ экологическӧй катастрофаяс вылӧ, кутшӧмкӧ заводъяс вылӧ, гашкӧ, ӧти мортыс и некыдзи оз веж нинӧм. Сы вӧсна мый ме помнита, ми челядьясӧн на вӧлім 90-ӧд вояс, восӧ ог помнит, но кор вӧлі ыджыд аварияяс Усинскын, мусир перъянінъясын, и Печора кузя кывтіс тайӧ мусирыс, и тулыснас кор йиыс муніс, и сэні чериясыс кынӧмнас вылӧ кывтісны, и став туруныс, и пыжъясыс, ме помнита, ставыс сьӧд вӧлі мусир пытшкын. А йӧзыс юисны васӧ юсьыс, сы вӧсна мый скважинаяс эз вӧвны. Вот тайӧ как раз сійӧ авариясӧ кор вӧлі, вот сійӧ кадъяснас. Сійӧ сёрниыс миян тоже кыпаліс аддзысьлігӧн. Но на сійӧ кыпаліс сы вӧсна, мый эм лёк, ӧти ногӧн кӧ, пример, вот коді вӧлі, да, а быдӧнлы кыдзи сэтысь петісны туйӧдысь, мед лӧсьыда вӧр-васӧ места вылас кытчӧ вайӧдны. Мый найӧ дойдісны тайӧс. Вот сы вылӧ кӧсйим видзӧдлыны, сійӧ кӧ сійӧ артмис или эз. Артмис кӧ, может быть, мӧдысь кежлӧ, вот тайӧс колӧ технологиясӧ мый да мый да примитны, а эз кӧ артмы, мыйӧ сійӧ вайӧдіс. И вот сійӧс ми кӧсъям даже сёрнитны тоже кыпӧдлыны тайӧ сёрни вылас. Форум вылас. Ну да, сы вӧсна мый сідз жӧ мунан кор лунвыв ладорӧ и сэні вот Удмуртия, сэні нӧшта мыйкӧ эмӧсь неыджыд вышкаяс туй бокъясас, Татарстанын, да, шуам, кодъяс сулалӧны кӧнкӧ польӧ шӧрын, гӧгӧрыс быдмӧ, сэні, ог тӧд, нянь или нӧшта мыйкӧ, да, и тайӧ вышкаыс уджалӧ. И нинӧм. Да. Ставсӧ вӧчӧны вот. Да, уна тор, конечно, эм. Ӧти ногӧн кӧ, вот кыдзи ті висьталінныд. Бур примерыс эм. Эмыс, эм, эм, эм. Ми вот ӧні неважӧн ветлім экология кузя, тайӧ карьерас кузя, Цутудинскӧй районӧ. И сэні ми вот тоже видзӧдлім, да, карьерасӧ видзӧдлім, коді кыдзи уджалӧ сэні. И ӧти места вылын как раз миян, кӧні босьтӧма и нуӧдӧ фабрика Зенитскӧй. И кыдзи найӧ восстанавливайтӧны, то есть рекультивация кыдзи вӧчӧны. И вот найӧ страннӧйӧсь шуисны, вот кодъяс вот сэні аддзысьлісны, местнӧй жительясыс, специалистъяс, мый найӧ вӧчӧны правильнӧй рекультивациясӧ. Но тайӧ ӧтиклы куш кажитчис, а сэні пӧшти 10 сайӧ унджык карьер. Ӧтик. Значит, эм татшӧмторйыс и миян. Значит, кодлыкӧ колӧ ёнджыка дӧзьӧритны, видзӧдны и ӧдйӧджык шуны, мый если кӧ вӧчӧны кӧ, оз сідзи, кыдзи колӧ. Вот татшӧм зэрас эмӧсь. Йӧзыслы аслыныс интерес учӧтын, мый гӧгӧрыс налӧн оланін гӧгӧр. Да, да. Интерес учӧтын, конечно. Вот ӧні бӧръя кадас вот кутісны миянлы звӧнитчыны, мыйкӧ гижӧдчыны, тайӧ вот тайӧ карьерас кузяс, как раз и кыпӧдчылісны сёрнинас, как раз простӧй йӧз в основном. Вот. Конечно, сэтчӧ подключитчӧны экология, сідзи позьӧ. Но вот кор ми аддзысьлім йӧзыскӧд Язеляс сиктас, вот потом Часово ветлім, Язеляс на лӧсьыда сёрнитӧны, на гӧгӧрвоны жӧ. Мый ӧти ногӧн кӧ экономика колӧ развивайтны, мӧд кӧ колӧ, да, лывлад всё равно колӧ кытчӧкӧ. Но вот кыдзи вот сійӧ местасӧ, мый сійӧ босьтісны, нуисны, бӧр места вылас лӧсьӧдны да бурмӧдны тайӧ местасӧ вот. Тем более сэні унджыкыс тайӧ буръяслӧн ставыс быдмӧ. А сэні тшак места ветлӧны уна, и карса, Эжваса, и вот Сӧтыдинса районсаяс. Ну, конечно, да, шумтӧ кыпӧдасны. Если кӧ тадзи жугӧдан, а вӧчнысӧ бӧрсӧ ог вӧчӧй. И вот мыйла йӧзӧ ті скӧрмӧны сэсся. А ті мыйла бӧрсӧ он вӧчӧй, а законыс ведь шуӧ, мый ті босьтінныд, пользуйтчинныд, вӧчӧй бӧр, и всё, сетӧй, пуктӧй, лэдзӧй. Медым ранасӧ дойсӧ ассьыс, природаыс, вӧрыс лӧсьӧдіс, бурмӧдіс, и бара тіянлы сетіс, мӧдтор, может быть. Вот сійӧ миян, кыдзкӧ миян пока бусыйтыштӧ. Сибдыштӧма. Ну да, медым эз вӧв сӧмын, кыдз сэтшӧм сырьевӧй территорияын, да? Да, да. И тайӧ касайтчӧ вот и нефть да газ кузя, и Усинскаслы, пожалуйста, ведь абу некод, ну, вӧчӧй мӧд ногӧн чуть-чуть. А если кӧ даже авария лоис, ну, ӧдйӧджык кыдзкӧ сійӧс бырӧдны. Бырӧдны вӧчӧй, медым. А оз дзебны. Да, не дзебны, может быть, да. Примеръясыс, да. Кыдз бӧрыннас казялӧны йӧзыс. И кыдз нӧшта ӧтик миян веськӧдлысь некымын во сайын пыр шуис республика вылысь, тайӧ территория. Вот, вот, татшӧм эм. Территория, да, это йӧз тані олӧны, тані чужанін налӧн, а кодкӧлы тайӧ территория. Но и медым тайӧ эз вӧв территорияӧн, буракӧ, и колӧ, медым йӧзыс сёрнитісны унджык. Да. Сы вӧсна мый эм миян пример, коді йылысь ставыс тӧдӧны, сійӧ жӧ шыяс босьтам. Да, йӧзыслы удайтчис. Миян тіян даже передача нимыс тіян «Ми тані олам». Да. Вот тіян как раз соскучи миян форумкӧд. Да, миян тані олныс. Кодлы сэсся. Ми как тайӧ сёрнисӧ кыпӧдӧ, кысяны куд. Ми кысям тайӧс кыпӧдны, медым лӧсьыда сёрниӧн. Не пинясьтӧг, а именно сёрниӧн. И сэтӧн кутшӧмкӧ кывъяс пукталны, медым вот аддзим. Вот эм петан туйыс, эм, ми тайӧс аддзам. Вот давайте тайӧ вӧчам и водзӧ мунам. Ставсӧ, конечно, ӧти воӧн или ӧти форумын огӧ ставсӧ вермӧй. Но вот петкӧдлыны йӧзыслы, мый миян татшӧм туйясыс эмӧсь, возьналунъясыс эмӧсь. Вот тайӧ колӧ петкӧдлыны, мед найӧ тоже чувствуйтісны, мый да, дӧзьӧр, государствоыс ачыс думайтӧ. Вот, медым кыдзи сійӧ видзны вӧр-васӧ. Если кӧ даже используйтам экономика вылӧ. Сійӧ, да, бур примеръяс жӧ эмӧсь, кор мукӧд, сійӧ жӧ оланінъяс, странаяс лудайтчӧ аддзыны сійӧ жӧ, медым и вӧр-васӧ видзны, и экономикасӧ кыдзкӧ сӧвмӧдны, и вӧчны кутшӧмкӧ предприятиеяс. Мый нӧшта кӧсйи юавны, тіян вӧліны вот совещаниеяс да чукӧртчӧны вӧр-ва министерствоын, уна сёрнитан, ӧні дасьтысян тайӧ форум кежлас, и вӧліны нӧшта паныдасьӧмъяс районъясын. Эмӧсь, гашкӧ, кутшӧмкӧ примеръяс ли мый, кор районысь олысьясыс вӧзйисны кутшӧмкӧ темаяс, гашкӧ, медъёна кӧнкӧ кутшӧмкӧ районын майшӧдлӧ кутшӧмкӧ юалӧм. Либӧ ӧткодь темаяс гӧгӧр. Ну вот ми ветлім Ижемскӧй районӧ, Усть-Цилемскӧй районӧ, вот гожӧмнас сэні ветлім. Сэні ёнджыка ми сёрнитӧ кыпӧдлісны тайӧ вот шыбласъяс кузя, отходы кузя. Ми ветлім и кӧні шыблалӧны, карьеръяс вылас тоже, ёгсӧ кытчӧ шыблалӧны. Ветлім, кыдзи чукӧртӧны, видзӧдлім примерно. Вот. Ну и, конечно, вот, вӧлі аддзысьлӧмъяс йӧзыскӧд, миян представительство йӧзыскӧд и администрацияыскӧд тшӧтш. И вот найӧ висьталасны асьныс видзӧдласъяссӧ, асьныс кутшӧм миян предложениеяс, найӧ кутасны выступайтны, найӧ локтасны, вот. И вот тайӧ сёрни бӧрас ми найӧ шуим, мися, ми некодлысь ог тупкӧй. Вот если кӧ тіян татшӧм мытшӧдыс эм, вот бӧрйӧй куим-нёль, вот кутшӧмкӧ направление. И, пожалуйста, локтӧй да висьталӧй ассьыныд. Но не только просто висьталӧй, вот тайӧ миян лёк. Но кутшӧм петан туйыс эм. Висьталӧй. Вот ми думайтам, вот, аддзылім, сёрнитім, вот тайӧ шыбласъяссӧ вӧчны вот татшӧм туйӧд. Медым кокньыджык вӧлі, бурджык вӧлі, может быть, абу донтӧмджык вӧлі. Вот. Вот татшӧм сёрниыс должен лоны. Вот. Ухтаысь звӧнитлісны, вот, збыль вылас кӧ, мый оз тырмы миян лесничӧйяс, мый оз тырмы миян инспекторъяс ва кузя, мый найӧ этшаӧсь. Территорияыс ыджыд, а йӧзыс абуӧсь. А абуӧсь кӧ йӧзыс, найӧ контроль тоже налӧн слаб. Вот. И сы вӧсна позянлуныс налӧн мыйкӧ лёктор вӧчны эмджык, паськыдджыка. И вот та кузя тоже сёрниыс кыпӧліс та Ухтаын. Кулӧмдінын вӧр кузяыс, кыдзи пуктыны вӧрсӧ, ветлӧдлыштны, асьным Кулӧмдінсянь тоже ветлім вӧрас да. Найӧ кыпӧдлісны вот сёрнисӧ вот охотникъяс кузя. Керкаяссӧ кыдзи мед видзны асланыс, кодъяслӧн жӧ уна вонын кыйсьӧны да мый да. Вот. Ну и вӧрсӧ пуктӧм кузяыс. Получается, ми унджыкыс естественнӧй способӧн быттьӧкӧ вӧрыс ачыс быдмӧ, вот. Но миян сы вылӧ кадыс ой на нюжалӧ. А вӧртӧ ӧні чинталӧны ой ӧдйӧ. Вот. Мый даже та выль техника. Да. Километрӧвӧй составъясӧн чинтӧны и нуӧны. Ага. Аттьӧ, Олег Амвросьевич, мый волінныд, висьтасинныд, эм на кад тайӧ форумӧдзыс. Да. И ме чайта, миян тайӧ, вот, кывзісны йӧзыс, и налы лоӧны кутшӧмкӧ юалӧмъяс, гашкӧ, вӧзйӧмъяс, петасны ті выланныд, гижасны, и ставыс артмас ӧтвылысь. Зэв ыджыд аттьӧ, мый корлінныд, сёрнитчӧй. Но телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті, веськыд эфирын сёрниті Олег Амвросьевичкӧд, сёрнитім экологическӧй форум йылысь. Став бурсӧ, видзӧдысьяслы.